Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditanam pinang rapat-rapat, agar puyuh tak dapat lai. Salam pertama kurang semangat, saya ulang satu kali lagi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya Bapak Pengurus Masjid, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran. Kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bila, Maulana, jo Tuanku, sungguah bedang dalam nagari, sungguah bapantang padam, palito bapantang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, pai tampek batanyo, pulang bakeh baburito. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek indak disabuik namo. Kemudian yang dihormati ibu-ibu bundo kanduang, di papeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Kemudian yang dihormati para pemuda harapan bangsa, para pemudi sunting negara. Kemudian yang dihormati panitia tim gerak Ramadan, umumnya yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, jamaah salat Isya, dan sebentar lagi kita akan melaksanakan salat tarawih berjamaah. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, kita masih diberikan nikmat kesehatan dan keimanan untuk dapat melangkahkan kaki, mengayunkan tangan dari rumah kita masing-masing menuju masjid ini untuk menunaikan ibadah salat Isya berjamaah dan salat tarawih berjamaah. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yang telah menggulung tikar kebatilan, yang telah menegakkan tiang kebenaran, yakninya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kataan mukadimah cukup sekian, mangingat dan manimbang jarum loji lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu ibu-ibu, bapak-bapak, ambo mohon maaf. Seandainyo nanti dalam pangajian, tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh ko mangisia, kato lunak ko manyingguang. Labiah dahulu digantuangkan paruah ka nan tinggi, dihempahkan sayok ka nan leba. Ampun jo rila pamanuhi. Baa di kito basamo, ibu-ibu, apak-apak, gini maaf, maaf. Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, ibu bapak, pangajian yang akan ambo sampaikan, yaitunya penyebab terjadinya puasa. Baa mangko bapuaso bana awak tu, ibu-ibu, bapak-bapak? Dima asal usulnyo, a penyebabnyo? Sebab sagala sesuatu tu mangkonyo terjadi, ado penyebabnyo. Kalau imbauan, seruan, atau perkataan Allah dalam Al-Quran, itu lampia satiok malam dibaco di tukang ceramah. Iyolah, anjuran untuk berpuasa alah ditutuah dek tukang penceramah tiok malam. Sahinggonyo hampir satiok malam lah cai ayat tu, Pak. A bunyi ayatnyo, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Itu hampir satiok malam dibaco dek penceramah. Iyo, Pak. Kadang lah bosan urang kampuang. Tu kaitu jo ayat nan dibaco. Ya alladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Memang ibu bapak itu anjuran, perintah dari Allah, maimbau untuak kito bapuaso. Cuman nan dipanggianyo adalah orang-orang yang beriman, bukan orang Islam. Berarti kalau orang baiman, itulah pastinyo Islam. Tapi kalau orang Islam, alun tantunyo baiman lai. Ah, mangkonyo nan dipanggia bapuaso ko urang nan baiman. Nilai nan paliang dalam, iko yang diimbau. Kalau merasa beriman, tentunyo kito baranti makan wakatu siang, baranti minum wakatu siang, baranti merokok wakatu siang. Kalau merasa tidak beriman, lanjut saja. Makanlah siang, minumlah siang, merokoklah siang. Kenapa demikian? Nilai iman nan indak ado. Jadi, ibu bapak, ko ayat di dalam surah Al-Quran yang sering kali dibaca. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana yang telah diwajibkan kepada orang-orang sebelum kamu. Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa. Namun, ibu bapak-bapak, penyebab puaso ko apo? Bu, oh mai, a penyebab puaso? Alah, sagai ko alun tahu lai. Lampiang mati. Eh, tantu dah. A penyebab puaso ko, ya, lah, ndak jaleh, ambo puaso. Ya dah. Anak puaso ko penyebabnyo, Pak, Bu. Pado dahulu kalo, sabalun manusia ko bakambang, bahkan sabalun manusia ko dibuek oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ado yang labiah dulu dibuek Tuhan Allah daripado awak, Bu. A tu, duo parkara yang dibuek Tuhan Allah dulu pado awak. Dulu pado manusia ko dibuek Tuhan Allah. Manyo nan duo? Nan paratamo akal, yang kaduo napasu. Di napasu ko, ibu bapak-bapak, duo parakaro yang dibagi-bagi Tuhan Allah. Dilatakan ka malaikat akal, ndak diagiah napasu. Dilatakan napasu ka binatang, ndak diagiah aka. Nan kito manusia, di sampiang aka diagiah Tuhan Allah, napasu ditonggoan lo kabake awak. Ah, dulu amak-amak jo apak-apak, takalo aka jo napasu dibuek Tuhan Allah, ah, mulonyo dibuek di Tuhan Allah, yaitunyo akal. Dulu aka dibuek pado napasu, Pak, Bu. Iyo ndak? Alah sudah aka dibuek Tuhan Allah, Pak. Ditanyo aka ko di Tuhan Allah lai. A nan kato Allah, "Man anta ya akal?" Siapa anda, wahai akal? Maka menjawablah akal ketika itu, "Ana abdi wa anta rabbi." Ya Allah, kata akal, "Saya ini adalah hamba-Mu dan Engkau adalah Tuhanku," kata akal. Ako nan aka ko, Pak, bakato bana bajalan luruih. Aka punyo timbang raso, pareso jo pareso di aka talataknyo. Indak baka, Mak, ndak ado raso jo pareso doh. Di nan aka ko punyo timbangan raso, ado pamikirannyo kiri dan kanan, muko balakang, ateh bawah, ako nan aka, ibu bapak, dan akal ko pulolah latak hukum Allah berlaku. Kalau urang ndak berakal, alun-alun hukum Allah ko berlaku untuak inyo lai dah. Iyo ndak? Iyo. Ah, sudah tu dibuek napasu lai. Aka lah salasai. Ah, dibuek napasu lai. Lah sudah napasu dibuek dek Allah, Pak, ditanyo lo napasu ko, "Man anta ya nafsu? Siapa anda, wahai nafsu?" Maka manjawablah nafsu wakatu itu, "Ana, ana, anta, anta." Apo bahaso awaknyo? "Ambo, ambo, angkau, angkau." Jadi, napasu ko agak mada daripado aka, Pak. Ditanyo di tu nala, siang. Den, den, kau, kau lo. Jadi, kalau kampuang ni kan bahaso kasa tu lah. Ambo, ambo, angkau, angkau. Ah, dek karano alun mangakui sabagai hamba Allah, napasu ko tadi, ibu-ibu, bapak-bapak, dimasuakan dek Allah ka dalam aia. Dirandam nafsu ko oleh Allah ka dalam aia, Pak, Bu. Sakian lamonyo dirandam, kemudian lah sudah dirandam, dibongka dalam aia, ditanyo baliak, "Man anta ya nafsu? Siapa anda, wahai nafsu?" Tetap nafsu ko manjawab, "Ana, ana, anta, anta." Saya adalah saya, dan angkau adalah angkau. Dimasuakan ka aia, Bu. Lah dirandam ka dalam aia, alun juo mangakunyo hamba Allah lai. Kiro lai, dimasuakan ka dalam api lai. Napasu ko tu tadi ko dek mada jo, kareng-karengkang jo. Ah, napasu ko tadi dibakar lai, dimasuakan ka dalam api narako, dipanggang. Sakian lamanya ibu bapak-bapak, nafsu ko dibakar oleh Allah Subhanahu wa Taala, sampai anguih napasu ko tapanggang. Setelah itu, ibu bapak, dikaluaan dalam api, ditanyo napasu ko baliak, "Man anta ya nafsu? Siapa anda, wahai nafsu?" Ah, jawaban nafsu, "Ana, ana, anta, anta." Ambo, ambo, angkau, angkau lo. Jadi, bapak, nan napasu ko samparono madanyo. Dirandam, dipanggang, dipangan sajo, inyo ndak pernah mangakui dirinyo sabagai hamba Allah tu. Mada dan malawannyo taruih, bapak. Ako napasu ko sangaik madanyo. Kalau kito ndak hati-hati, Pak, napasu ko bisa manjatuahkan kito ka dalam jurang yang sangat dalam, bisa maantaan kito ka dalam narako. Berapa banyak ibu bapak manusia ko yang menerkam di dalam pinjaro karano mampaturuikkan napasunyo? Karano apo? Baa mangko takatu? Napasu ko nyo mada karengkang. Kalau kito ndak pandai mangendalikanyo, banyak kito taniayo dek gara-gara napasu. Iyo, Bu? Kalau aka ado timbangan raso. Kalau napasu ndak, napasu ko ndak ado timbangan rasonyo doh. Raso jo pareso ndak ado dinyo doh. Oh, inyo ka dipalakan urang, ndak ado tapikia di napasu doh. Inyo ka ditangkok urang tangah malam, ndak tapikia di napasu doh. Inyo ka diambuang urang ka dalam banda, ka diantak jo pisau, ka diguguah jo tangan, indak pernah tapikia di napasu. Kenapa demikian? Napasu tidak mempunyai raso, indak mamikia muko balakang, kiri jo kanan. Yang penting, napasu ko keinginannyo tercapai, cito-citonyo terwujud, tanpa memikirkan apo akibat daripado perbuatan. Ako napasu ko, ibu bapak-bapak. Iyo, Bu? Iyo, mada napasu awak ko. Iyo, Mak. Kalau dibakandak tu ndak dia, iyo mangamuak. Iyo, Bu? Ako lah ibu bapak, akhianyo baa lai. Dipanggang, ndak jo maakui hamba Allah. Dirandam, ndak jo maakui hamba Allah. Akhianyo baa lai, Bu? Napasu ko tadi dipinjarokan oleh Allah. Baa pinjaronyo? Ndak diagiah makan, ndak diagiah minum. Dilaparkan dan dihauskan. Sakian lamonyo ibu bapak-bapak napasu ko ndak makan-makan dan ndak minum-minumnyo. Sahinggonyo ibu bapak dek sakian lamo indak makan, ndak minum nafsu ko tadi, akhianyo barunyo mangaluah, Mak. Akhianyo ditanyo oleh Allah, "Siapa anda, wahai nafsu?" Ah, baru manjawab nafsu ko lai, "Ya Allah, ya Tuhan, kalau tarok nak makan ko yo nak talok di ambo tu. Kalau pakaro nak minum-minum yo nak anti angan ambo tu, ya Allah. Siapa anda?" "Ana abdi wa anta rabbi." Ya Allah, ambo ko yo ambo Angkau mah. dan Angkau adalah Tuhan ambo. Akhirnyo ibu apak, dek ndak makan, dek ndak minum, baru nafsu konyo tunduak, baru napasu konyo jinak, baru napasu konyo tanang, ibu apak-apak. Dan ikolah panyababnyo puaso ko mangkonyo tajadi. Napasu yang bergejolak, amak-amak, ayah, apak-apak, yang bisa mencelakai seorang manusia, bisa membuat manusia sengsara, maka puasalah ibu apak untuk meredamnyo. Puasalah untuk manyinakkan napasu awak ko tadi. Kok lai bapuaso, ibu apak-apak, nafsu itu akan tanang. Kalau lah tanang napasu, tu nah lah kasiah Allah sayang kabake awak. Diimbau awak di tu nah lah lai. Kalau lah jinak napasu, kalau lah tanang napasu. A nan kato Allah dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Kalau lah jinak napasu, kalau lah tanang nafsu, ibu apak-apak, Allah panggil nafsu itu. Oi napasu nan tanang, oi jiwa yang tenang, kembalilah engkau kepada Tuhan engkau. Padahal Aku reda dan diredai, masuklah anda ke dalam hamba-Ku, dan masuklah anda ke dalam surga-Ku, dan bersenang-senanglah anda buat selama-lamanya. Akolah ibu apak napasu tanang setelahnyo melaksanakan puasa di bulan Ramadan. Sebab urang bapuaso ko jujur, Bu. Iyo, Bu. Urang puaso ko ndak pandai baduto. Iyo, nak? Sebab kalau baduto, awak bapuaso, batak balu puaso deh. Tu mangkonyo urang puaso ndak muahnyo baduto. Iyo, Mak? Dia duo baduto sadang bapuaso. Mai. Kalau baduto awak batal pahalo puaso. Puaso sah, tapi nilai tidak ada. Ah, mangkonyo urang bapuaso ko nyo jujur. Caliak puaso ko, ibu apak-apak, sekian banyak ibadah, puasa itu adalah ibadah rahasia. Rahasio yang tahu bapuaso atau indaknyo awak, cuman kito jo Allah aja nyo. Bapuaso ndak bapuasonyo awak, yang tahu cuman kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang banyak ko bisa bakicuang. Iyo ndak? Sudah makan kanyang pukul 8, Pak. Sapiriang balanjua awak tintiang. Sudah makan dilap bibia kariang-kariang. Bajalan awak ka labuah, angin agak kancang saketek bae maliang-liang. Latiah na bantuak tanyo dek kawan, bari latiah na yuang, den puaso mariang. Apa adonyo puaso urang mamak jo apak-apak. Akolah nafsu ko bisa ibu apak mangicu urang. Tapi kalau nyo bapuaso, napasu ko ndak bisa mangicu urang. Iyo ndak? Istri awak, urang rumah awak, urang tuo awak, tetangga awak, anak-anak awak bisa bakicu bapuaso ko mah. Iyo ndak? Bagian jatah bauduak yo mah, duhua awak sumbayang duhua, atau sumbayang duha pukul 9, kan ado awak bakumua-kumua tu ndak? Dia buliah bakumua-kumua di bulan Ramadan tu? Boleh. Manyalang pukul 12 boleh. Boleh bakumua-kumua. Tapi kalau lah lewat jam 12, makruh bakumua-kumua. Walaupun tujuan awak untuk membersihkan sisa-sisa makanan atau menghilangkan bau mulut, kalau lah pukul 12 kateh tu makruh lai. Tapi manyalang pukul 12 buliah awak bakumua-kumua. Pukul 10 awak sumbayang duha. Bakumua-kumua, Bu. Nah, giliran kumua-kumua tu awak cilok ka sadakuah. Lok, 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 lok. Ah, sia yang tahu? Ndak tahu urang dah. Teman awak samalam bauduak jo, mamak ndak tahu kan. Atu mangkonyo nan puaso ko ibadahnyo rahasia, yang tahu berpuasa hanya kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akolah ibu apak penyebab terjadinyo puaso, yaitunyo napasu ko dek mada dek karengkang, mangko dianjurkanlah untuk berpuasa. Ha, napasu ko ibu apak kalau ambo caliak dalam kitab, bara banyaknyo napasu manusia ko, Bu? Bu, dia pakai napasu awak. Ado ndak pakai napasu ndak? Ndak pakai napasu, binatang, eh. Sebab napasu tu dilakukan Allah ka binatang, ndak diagiah aka tu. Sahinggonyo nan binatang ko, Pak Bu, dek karano ndak punyo aka, Ndak babeda dek inyo punyo urang, inyo punyo inyo. Macam urang, macam nyo juo. Rumpuik urang, rumpuiknyo juo. Antimun urang, antimunnyo juo. Durian urang, duriannyo juo. Laki urang, lakinyo juo. Mantun. Karano akanyo ndak ado. Ko sajo punyo aka nyo namuakan aka itu tu. Jadi karano ndak pakai aka, sahinggonyo binatang ko bakato inyo iduiknyo. Awak manusia ko luar biasanyo. Diagiah napasu, diagiah aka dek awak, Pak, oleh Allah. Napasu tu kalau ambo caliak dalam kitab, Pak, Bu, ado tujuah macam napasu yang ado dalam diri awak tu. Bara, Bu? Tujuah. Jadi tantu lah ado tujuah tu dah. Salamo ko mangaji ngai tantu lah. Napasu nan tujuah macam tu ni tantu lah apo? Ha? Dek banyak ragu tibo, dek lamo lupo lah datang. Yo lah. Itu gunonyo awak mangaji ko, Pak. Sakali sabulan, 15 ari awak mangadokan pangajian. Tu maulang-ulang kaji. Kok lupo, takana, kok lalok, jago. Tu lah gunonyo kito mangadokan pangajian. Lah, mari kito caliak ciek-ciek, Pak. Napasu ado tujuah yang Allah latakkan di dalam diri manusia. Nan tujuah tadi tu, ado yang boleh awak mampaturiannyo, apabilo nyo bergejolak, apabilo nyo berkehendak, buliah awak mampaturikan hanyo sekedar sajonyo. Ado napasu ko, ibu bapak, yang sunat awak mampaturiannyo. Ado napasu ko yang haram awak mampaturiannyo. Apabilo nyo lah bergejolak, awak paturian kandak napasu tu, mako haram hukumnyo, ka narako lah tampek awak. Makonyo kito pelajarilah nafsu yang tujuah ko, supayo awak mangerti, nama napasu ko nan maangkuik awak ka surau, nama napasu nan maangkuik awak ka masjid, nama lo napasu yang mambaok kito mambuek doso. Iyo, Bu. Yang partamo, ambo caliak dalam kitab, nafsu yang partamo namonyo, ibu bapak, nafsu syahwiyah. Namonyo, Bu? Nafsu syahwiyah. Parangainyo ampek, Bu. Nafsu syahwiyah ko parangainyo ampek. Makan, minum, lalok, bersetubuh. Ko parangai nafsu syahwiyah ko, Pak. Makan ka makan, lalok ka lalok, minum ka minum, bersetubuh ka bersetubuh. Oh, sumbayang tak dipikian. Oh, ka basadakah bagai ndak ado. Oh, ka mangatam Al-Quran salamo bulan Ramadan ndak pernah dipikiannyo doh. Pangananyo ndak labiah dari nan ampek. Makan, minum, lalok, bersetubuh, ndak ado pangananyo untuak manukuak amal ibadah. Nafsu syahwiyah ko 100% Allah latakkan di bakaki ampek bagalau di tangah padang. Di awak manusia ado lo, Pak, tapi ado sekedar buliah paturiannyo. Kok makan, hanyo sekedar untuak kuaik tanago untuak manyambah Allah. Kalau binatang, iduiknyo tujuan untuak makan. Kalau kito manusia, iduik, makan hanyo sakadar untuak iduik. Iyo, Bu? Itu yang awak makan hanyo sakadar untuak iduik. Kalau binatang, iduik untuak makan. Itu yo nyo, Pak. Makannyo tambuah batambuah, lalok e garuah bagaruah. Buah e ketek, buah e gadang, sabana raso, urang bakandak nyo amuah. Ha. Ko nafsu syahwiyah ko. Makan ka makan di panganai. Ha, kalau di bulan Ramadan, Bu, makan yang terlalu kenyang, awak berbuka puaso, dari pajar awak mulai manahan, sampai magrib masuak, awak lah manahan, ndak makan, ndak minum. Katiko magrib masuak, azan berkumandang, sumbek banda lapeh ibu bapak, paralon pacah. Sainggonyo sagalo nan talatak licin tande sadonyo. Bubua lalu, kola anyuik, tambuah tigo kali. Teh manih sagaleh gadang, teh talua luluih lo. Sainggonyo parasa angkiah paruiknyo. Alah, daripado nasi balabiah, bialah paruik sangkiah. Urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh. Tali sarawa nyo pakai duo. Urang bapacu Baru ka musajik, Mak, sumbayang tarawih nyo lalok bagaluang tu, Mak. Aduh, lah terlalu kanyang paruik jo makanan. Dalam kitab Hikam ambo baco, orang yang banyak makan, banyak minum. Orang yang banyak makan dan minum, banyak tidurnya. Dan orang yang banyak tidur, tenggelam dalam maksiat. Kalau lah banyak makan awak, lah banyak minum awak. Kalau lah banyak makan dan minum, otomatis banyak lalok. Undang-undang di Minangkabau, paruik tagang, mato kanduang. Alai, pangana awak ka kasua nyo lai. Diampean kapalo ka banta, buih lah taruih. Sahinggonyo urang nan tenggelam dalam maksiat itu orang yang banyak tidur, orang yang banyak makan dan banyak minum. Di bulan Ramadan, ndak buliah awak paturuik bana salero ko doh, Pak. A namonyo puaso baleh dendam namonyo. Batal nyo, a nan batal, pahalo puasa yang batal. Puaso lai sah, tapi nilai lah nol lo. Ha, dek makan terlalu kanyang wakatu berbuka puasa. Yo. Sudah tu, yang kaduo namo nafsu, Pak. Ambo cari dalam kitab, nafsu amaroh. Parangainyo ampek, perbuatannyo, tingkah lakunyo, nafsu amarah ko ampek. Ma nyo nan ampek? Yang partamo, munafik. Munafiak gadang. Baa nan munafiak? Bagaikan tabu. Jadi, urang munafiak ko, bibirnyo manih bagaikan tabu, lidahnyo basiram jo tangguli, tapi hatinyo pahik bagaikan ampadu. Sabanta ko iyo, sabanta tu juo indak. Pagi tagok, sore lah lungga. Akolah manuhuak kawan sairiang. Apabilo bajanji, banyaknyo engkar. Apabila berkata, banyak dusta, Mak. Apabilo diagiahnyo amanah, nyo khianati amanah ko. Akolah urang munafiak, ibu bapak, yang paling dibanci oleh Nabi Muhammad dan dimurkai oleh Allah. Sabananyo, Mak, urang munafiak ko yang bergejolak dalam dirinyo, yang menguasai dirinyo adalah nafsu amarahnyo, sahinggonyo munafiak jo banyak karajonyo, ibu bapak. Iyo, jadi urang munafiak siko? Ha? Ndak ado. Lah musajik ko malah ado urang munafiak. Ado, urang nan hebat-hebat aja tu. Iko lawan nan soleh dan solehah tu mamak sado eh. Urang munafiak tu di lua banyak eh. Iyo ndak? Nabi Muhammad paling banci ka urang munafiak. Tu makonyo mamak sumbayang ampek puluah adalah keuntungannyo menghindarkan kito daripado sifat munafik. Dalam sabuah hadis ambo baco, kato Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. Man shalla ma'al muslimina arba'ina yauman, lam tafuthu raka'atun." Sia urang yang solat berjamaah bersama orang muslimin selama 40 hari 40 malam, lam tafuthu rakaat, indak pernah ketinggalan satu rakaat saja, maka lepaslah orang tersebut dari dua perkara. Yang pertama, bara'atan minan nifak. Yang kedua, bara'atan minan nar, lapeh daripado sifat munafik dan lapeh daripado siksaan api narako. Apo untuangnyo sumbayang ampek puluah, Pak? Ha, kini sumbayang ampek puluah tu kan lah mulai dilarang dulu kan. Siko lai ampek puluah, Mamak. Hai, apo tahan kan tu? Nah, kini dah ampek puluah ko dah ado doh. Makajinyo sumbayang tarawih yo. Ha, sahinggonyo sumbayang ampek puluah ko kalau di kota-kota mungkin tidak ado di karajoan urang lai. Di kampuang-kampuang lah nyo mamak sumbayang ampek puluah ko. Padahal keuntungan sumbayang ampek puluah ko malapehan kito daripado sifat munafik dan malapehan kito daripado siksaan api neraka. Akolah parangai perbuatan nafsu amarah yang pertama, yaitunyo munafik. Yang kaduo, parangai nafsu amarah ko, Pak, yaitunyo maupek. Manyasa-nyasa untuang karajonyo. Paneh ari maupek juo, paneh taruih ari. Lah ratak-ratak sawah den. Sudah tu diagiah tu lah ujan bakapanjangan mah, oh, lah maupek ujan taruih. Ha, lah untuang-untuang sawah den nah. Ai ba, ujan ari antah, paneh ari bedo, sahinggonyo maupek jo nan banyak masarakaik ko nyo mah. Kok ado punyo anak salapan, lah di rantau kasadoalahnyo. Ndak takana di anaknyo maupek jo. Sabab kurang banyak deh, den percuma jo punyo anaknyo. Banyak anak lai banyak, tapi ndak tantu den ni doh. Pulang ndak tagiah pitih ka 10.000 nyo doh. Urang lain kanyang tapi dia ndak tantu nyo. Ako namonyo mamak maupek namonyo. Urang nan maupek ko, wailul likulli humazatil lumazah, neraka wail bagi orang-orang yang maupek manyarando dalam iduik. Ndak buliah awak maupek, Bu. Apa yang terjadi pado diri awak itu adalah ketentuan dari Allah. Iyo ndak? Di kandak awak mah. Apo yang terjadi di awak tu kandak awak tu, kandak tu nan lain. Itu yang takdir, itu yang kehendak Allah, yang ndak bisa bakato awak. Kalau ambo mah, kandak ambo, ambo sehat, badan gapuak, pitih banyak, panyakik ndak ado, jadi urang kayo galang. Hah. Tapi itu nan lah bakanan lain, Pak. Bantuak memang matakah pun. Adolah, Pak, dek baminyak aia, dek pandai baminyak aia, bakilek juo nan kecek urang. Apa duo ribu apak lai ibarat pitulo, Pak. Di lua sandiang lai tagak, kok di dalam alah batarawang. Jadi, ibu bapak, iko namonyo takdir dari Allah yang ndak bisa bakato awak. Ado urang kadang yang sakik talatak, stroke, atau nyo panyakik jantuang, atau nyo talanta dapek lalok lah babulan-bulan, bahkan lah batahun mah. Kandak awak, seandainyo tahu awak panyakik ko manimpa awak, sabulan 3 bulan lamonyo alun nyo sanang lai, bahkan batahun panyakik tu inggok di batang tubuah awak. Kalau nan kandak awak mah, awak ndak pengen sakik doh. Iyo ndak? Iyo, Bu? Ado nan mintak ka tu nan lai, tu nan lai, oi. Sakian jo lambo, bah. Ndak ado, eh. Yang paling, "Ya Allah Tuhan, sehatlah badan ambo, umua panjang rasaki murah, cito-cito sampai, anak barasil kasadonyo." Paling-paling itu doh awak ka tu nan lai nyo, ndak ado mintak malarat doh. Jan kayak tu lah, mintak bansaik ni ado dah, nah. Dia ado mamak ni nah, buat iko mintak bansaik ka tu nan lai. Ado dah. Kalau Nabi Muhammad satiok ari mintak doa tu. Allahumma ahyina miskinan, wa amitni miskinan, wa surna yaumal qiyamati miskinan. Tu doa Nabi tu. Ya Allah, hidupkan saya dalam keadaan miskin, dan matikan saya dalam keadaan miskin, dan kumpulkan saya dengan golongan orang-orang miskin. Ko doa Nabi. Alun ado surang alah di umaik Nabi ko nan talok baco doa tu. Tamasuak apo ciek? Bo mato santa ko, nyo. Oh, tangah malam manangih lo ka tu nan lai baco doa tu, lun talok jambo tu. Ba mangko lun talok, kebutuhan kito banyak. Anak tu lah tu namuah. Iyo, Nabi Muhammad itulah hebatnyo, Bu. Doanyo miskin, hidup dalam miskin, mati dalam miskin, dikumpuakan jo golongan orang-orang miskin. Ah, ko lah, jan mambuek di awak, tarimo jo lah apo dijatahkan tu nan lai, yo ndak? Kok kayo, alhamdulillah, kok bansaik ka baa lah juo. Kok dapek jodoh, alhamdulillah, kok indak, manando laki mati. Nah, dak pikia nah. Kadang-kadang anu, umua dah sakian, no. Ndak ado juo lah namo ni, den. Alun lah kurang, bantuak lencah. Ah, ba laki-laki tu. Badan gagah, bantuak gagah, tapi barek lado ndak ado nan mago tu. Andak alun sasai, untuang ndak ado nan ado ni. Kalau ado untuang, takamik dek indak ado. Jadi, ibu bapak, ndak buliah awak maupek-upek dalam iduik. Terima apa ada yang telah diberikan Allah. Makanya, apa kata pujangga Arab, tersenyumlah anda menghadapi dunia. Hadapilah dunia dengan senyuman. Ba maksudnyo, Pak, menghadapi dunia dengan senyuman? A yang terjadi di ateh dunia ko, baiak di badan urang, walau di diri awak, awak tersenyum mancaliaknyo. Iyo, Bu? Awak kan indak? Kok di badan awak terjadi mupek, kok di urang terjadi karuih kaniang tu lagi. Aduh, oto manaki, ngok sasak. Urang bababan, baun sakik. Ayam batalua, lancik nan padiah. Alah. Kan kami piaman ikua lancik nan padiah. Ah, ayam batalua ikua nan padiah. Ako lah banyak kini mama jo bapak. Ah, nan sabananyo, urang nan indak mangaji. Ah, kaduanyo maupek jo nan banyaknyo. Ah, jadi kok dapek awak jan maupek. nan maupek ko harus kito ketahui, nafsu amarah yang bergejolak dalam diri awak, awak pijakan capek, awak bunuah bijo tu, jan sampai nyo manjala-jala di batang tubuah awak, bahkan nyo kuasoi diri awak ko dek napasu amarah ko. Ah, kalau lah itu yang manguasai awak, lah kabua gambar mamak, alamat narako lah mananti kito. Sudah tu yang katigo, parangai nafsu amarah ko, yaitunyo mangadu domba. Ba urang nan ka bacakak dinyo. Pangurus jo jamaah diadu tu. Duo carito nan indak, supayo urang bacakak. Ah, ko mamak mangadu domba. Parangai tu, nafsu amarah di dalam diri awak, nan tukang adu karajonyo. Yo, ado lai nan ambo nan maadu urang. Tang minantu diadu jo anak. Ah, rigau. Takah tu laki, mintak carai kan? Anak kecil anaknyo iyo lo. Iyo lo namae. Alah muah jadi bini, nak cak Allah je. Alah manumpang makan siko, balanjo lah lagi tu. Akia balai, anak awak tadi yo mintak carai ka suaminyo. Akhirnyo balai panyasalan yang tibo. Ako tamasuak madu domba jo awak namo. Kok dapek awak ko nak tukang adu tu, ko, sitawa sidingin. Kok paneh suasana awak dinginkan. Dan awak agiah lo bensin, jadi agiah lo minyak tanah. Alah, jadi urang ko angek, disiram dek awak jo bensin tu tabakanyo, ndak talari api lai. Ah, kalau lah tapanggang, lalah anguih jadi baru sadonyo, cingan manyasa tibo dek ibu bapak-bapak. Nan tukang adu seringkali kadok manyasa kudiannyo. Deh, manyasa nah den dulu. Kok ndak den suruah lah, lamo jo iduik anak den jo minantu. Rupo mak sudah diadu tu, anak mintak carai. 5 tahun yang ke depan, minantu ko jadi urang kayo garang. Jadi toke garang, mak. Jadi pengusaha besar di Jakarta. Alai, awak manyasa untuang ni, manyasa nah den dulu. Mangalo den suruah anak den carai. Kok ndak lah oto Innova lo anak den ni. Jadi, kuah. Jadi, maupek madu domba ko, maknyo masuk sangkuik, kan? Sudah madu, artinyo bukan maupek lai. Ha, mangkonyo maupek madu domba, parangai nafsu amarah yang bergejolak di dalam diri seorang manusia. Sudah tu nan kaampek, parangai nafsu amarah ko, Pak, yaitunyo maliang. Kita tu maliang. Mancilok. Tangah malam dikubak tagak kulit manih. Tangah malam durian dipanjek. Tangah malam sipadeh dibongkanyo. Labiah daripado itu, mak, piti musajik nan dimaliang. Urang banyak ni urang ko, mak, piti musajik ko nan dicilok. Diangkuiknyo kotak musajik ko, Pak, dikupak dalam parang. Kotak tingga nan ringan diangkuik. Ha. Apo? Nafsu amarah ni batuanyo, Bu, maliang jo karajonyo. Ai siang-siang, pangananyo jalan-jalan ni, malah ka dicilok punyo si anu. Kok pisang bagai, kok nan ka ditabang. Kulit manih bagai, padi bagai, talua ayam bagai. Ah, pokoknyo pangananyo mancilok jo taruihnyo. Ako nafsu amarah yang bergejolak dalam dirinyo, pangananyo harus mendapatkan milik urang untuak jatahnyo. Tanpa dipikirkan izin atau tak izin urang nan punyo. Iyo, Bu? Lihat dulu, Mak, mancilok. Lah, kayak kau cilok ya, Kak? Kadang-kadang mamak, kau nyo mancilok, nyo nak banyak tu, Pak. Nyo sangeneknyo. Nyo pulang di Pasar Padang Panjang, nyo balikan bambu tigo tigo. Iyo, kau lalu di parau urang. Jadi, naiak ka buah buku, kau bawa buku lepat deh, kau. Ha, lalu di parau kuning, kau egang salai. So, iyo, salai raso lah baa jo. Padohal ibu bapak dosonyo ampia samo. Gadang ketek tu doso. Di akhirat bisuak ibu bapak akan ditanyo apo yang kito karajoan di dunia ko. Yo, Bu? Kalau karajoan ditanyo suak. Pada suatu hari Anda akan ditanya di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu Tuhan gunakan. Jangan diharap pembela diri, jangan alasan dicari-cari. Mata, telinga, tangan, dan kaki, semuanya akan menjadi saksi. Al-yauma nakhtimu nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari bisuak di kampuang akhirat, manusia ko akan ditanyo, apo nanti apo karajo di ateh dunia. Muncuang ndak buliah manjawab doh, Mak. Muncuang ko digie gulube, dijaik. Baa mangko dijaik, muncuang paduto. Yo, kiro haniang muncuang. Ang paduto karajo ang. Ah, di akhirat dikunci. Ah, nan mangecek dek, Pak. Wa tukallimuna aidihim. Tangan-tangan mereka akan berkata apa yang mereka kerjakan semasa hidup di dunia. Nan kaki tukang saksian. Tangan mangecek, kaki maiyoan. Tangan mangecek, kaki maiyoan. Itu nan lah di tangan. Iyo ambo nan maambiak tu nan lah. Ambo pulang di Padang Panjang. Mambali ikan ambo tigo ikua. Lalu di padang urang, pado mambali lah kuduik salai ambo egang, tu nan lah. Ah, ko ibu bapak di akhirat bisuak awak disidang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah nafsu ibu bapak duo parakaro. Ambo caliak jam lah pukul 9. Caramah di bulan Ramadan pun ndak buliah lamo-lamo. Kalau lamo-lamo, mamak upik juo nan ka tibo. Baa mangko maupek, magrib tadi awak pamanasan baru. Makan senek tu. Nan kolak, kuah jo baru-baru. Ha, nan kalio ayam, alun bakupak nai. Ha, beko kecek ka makan, awas ang ayam, beko den kupak ang agaknyo. Sudah, Bang Tawi, ya. Jadi, ko lamo ambo mangaji, mah, maupek lah, mamak, jo bapak ambo. Jadi, napasu banyaknyo tujuah, baru kito kupas cuman dua. Tingga limo lai, kok lai umua kito dipanjangkan Allah, lai maso kito basuo, di sinan kito sambuang pangajian. Kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, yang indak manampakkan suatu barakampeknyo, dari lubuak ati yang paling dalam, maminta maaf kabake kito basamo. Bari ibu yang papan di maaf, Bapak. Lai, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.